because secondary school no manje eziate da ena mamfa entrance da first day me papa de me wura school entrance ye de me wura entrance wo say no eno because school father me koto ne friend Messiah me mama atina sibiem ever Joba trend enen so ye da foforo asafo rade aye awo matina se na metina se say ya na maka cho say fro bi na fro bi say Awo Tutuwaa watina se isa se eneba bi amete no ensem ni bi ho ne se wante a wo de be cha wo se mete me papa anim nsem ni bi ho amebusa na nya no ne ba na o ahwa me so empaibo ebebo ama me no na ekofom kakra nti ene de awo me de beto fom boko follow your ewo Joba trend YouTube TikTok Facebook social media handles ni nyina obehu ye ho ma menye nkrato mra na me ba na ma beyi me prophet e de akira mesama mo akwa babiem na wo pe baby atsena ama wo ho adwojo baby a wo beda weekendi honeymoon bibia fa wani kire oboba village and apartment e wo pokuase amanfo medical aka me say e hodi ukodi honeymoon wo ho a omo mattress ne mpo no e gi vibration no na wo bebe fie no na wo krantafo e ti se me senior ene me junior fa wani kire ho pusu ye homa no en na etwagu no ne freye na obehu se ampa home away from home said me kan ye ena enkomo no ano o hye de wo pese wutie bia wo betie isanse yenya ye prophet Obed Kwame Agyapong poka ena na metinanim intimate poka man himself anima yenko na yema no akwaba prophet me ma wakwaba yenia na me pa cho ho te sei radio dum bibia yeboko na so fu ma me ne nkwala no so radio dum mo ho ye papa ye de nyame ase na me pa cho ministry so e ko sei ministry koboko we radio din mo de radio friend bia no radio omano de wo so ye na radio na aboni pan ho banti no ministry de bibia yeboko pa mahefo ye ko mu prophet onye obi a wanyini bebre na emom wura honhom dia na bodju se white etwi form na ye wura ha se mini mi crew members ni nyobi as edan ye de esododo na papa na ye behu no prophet na edan ne sododo timbese me busa dan no ho ase prophet me pa cho dan no edan no esododo edan no asem de se yakaze yakadan no ho asem de a ene no be part 1 every say edan no ho asem ye ade bia ene na mami hu awrade animunyam mira full time ministry mo 2014 ba nenye ekrom hanom nti wa asamene oba no ye ministry wo akwantu mo here and there ye move about no na bedroom pempensuo bia ya establish kakra ye koba ye nti ye tu kwan ko kura ye South Africa so ye kwa kodi dwumedie enimo na ye frɛ baby Gold Reef City ye ko ne ekohia man be na minim so ye sofo okay na ye nam store the shops na ye nam oni na shops ni na baby aye su na shop ba akopɛ de kanea wo ho me ka huhu masem nti ka me bebusa se na ade asana na ade asade but na shops na woni nyina me hu sum wom ba shop akode na me hu kanea pe me wo no ti me ka che my wife so my yura shop on shop was no button shoes ye wura wa na man be nimfie be 89 90 years ohumi an obo mi din Prophet Obed Agyapong I've been waiting for you unti na me gina shop an ma me pa che na wonim no me nim no okay me nim ne da ti me yemu hye me na me hye me yire na me yire so hye onu su nenim no say rade se me nka nkyere wo sesiesie ho na o de wo ko Ghana am say Ghana de enya de bebe mo because baby ye dru abrabo mu no Ghana sem de is out of the question o say rade sesiesie wo ko Ghana na enya Ghana ne kura pesi wo de wo ko Kumasi Kumasi de some kwa ministry pa wo Kumasi de enfa
So Accra mpo dia and then you better consider kakra because you started Accra and say you move out. Or see when you rade ebishira was sorry. That time so na me and my wife you negotiating a sorry bia is almost about 2,000 capacity. Now so normally be my 15 years. The 15 years no payment plan no no. Me pa cho wo hemfa. Ewo UK and South Africa that time you work on sorry me and so. And then about so North Carolina ewo America. It is sorry me and say we na me ye dey medi hujumedie. One day be made da hon say na me nya phone call e free me papa na edin na me bo amintumi ntenase wo say me di ni die e ma no tie wo say me sorry me mo kakra. Me papa Dr. Kofi Sapon ofre me no say son erade say me ncha wa sorry dan. Wow. Nti Bragana me see a sorry dan ti no brana fa woni be dey e be hwa sorry dan no. In fact me emu hye me because me papa no me ne nkasa wo phone so e da o me papa de but there is no form of communication and I say bibi aside e wo honom. Okay. Asoro say rather the my and so na asoro near Hilltop Pavilion Church and you started here. Sana na wato asoro. Sana asoro ni rather the my no you started. 2 days na me fa plane na me ba Ghana. Me ba Ghana na me ba Kumasi. Near picking me from airport. Ya de me ba e de me wura baby Oshimase afi me hu say estate bi yatro Hilltop Estate. Wa na bi mu hye me. Yes, so sorry already the amay de wa kontume Hilltop Pavilion Church. To me busa se bro na omo fra so no say fra Hilltop na say hey ene already wa kasampa. Nti so busa me asori we asechira asori da nyame na me siye. Asori da me teku ana say me simple wa enim. For 5 good years of my life in ministry, me tutu kwan makonkro makomako 48. I've traveled to 48 different countries. Wow. 48 countries amako nyina na. Baby biere ni wa megina ayenya medjuma agisika da ebi nsi da me nyina sofo bia platform so ene ko negotiation say me wi asori a percentage say 60-40 say tight we me nya ebi da ebi currency da intino erade ka chem so obehye me enmonyam asori dan we enmonyam hye erade e de share me enam ne kura me di me erade intino nti asori dan amohu yi e asori dan a erade na de share ye enmonyam na ye erade na de shira ye to busa asori dan ho asema patro sanity awosen kora gu na prof e kire se baby ana wo pese wo de wabrabo fa no nye ho na ne nyame pese wabrabo fa kra bi se mintwa no the assassin and said the ministry started ye no ha me kire se me papa no ma na me di omochi no me sumomo wo no kware kwan so na asemo enya asema metai ka me mbo asori ni din yakobo mpaye ma obi ne urade ma nipa ni nya yaresa okay nipa na yaresa ni mu no na nipa ne cheye dan ewo bebi wo East Legon se yemfa nya asori ana me amesesa asori ne nkrata no e de koma me sofo panyini dan na de acho no me de asori nkrata no koma sofo panyini se mete ne nka betene nka se woje krata no betene nka se mete ne nka ena start se ye di hu dwumadie se ye be ya asori ye be ye sei that time abodwe fu pa abodwe we kra de mfu ye na chen we so fu panyini ma me ko yi ma bodwe ni nyina egu ye se that time na ye committee na omo ne me betena se asori dan na ye de asori na ye de wo koma mo no sei ni na edey ewom that time so na chairman ba ko honom ono ne ba me ne me papa ne din koma no pawo ema makoyi mabodwa ye bibia edey ewie na nyumre wasoma me se me nkona me nkoya asori ewo baby e fro sabrepo ti makwa me siesie me ho a ye bekọ akwakoya asori no se de me no ti ha ya ena sofo panyini se ye de rade ase asori dan na obi di chair yen asori dan na obi di chair yen wo East Legon no ye de asori dan na ma asumesi
meso na medi ye nimma ye bibia eno de letter ne ye dey e kire me meso na sofo panyina so mam se me nkoye asori me nkosi na name ma no me free ni office so no waka che so kira no pa me na me magi my appointment letter afa ho yi wa bodu se ma fa ho yi ma bodu se nyina afei ye te hono ma me nua ba me na eyi letter yi dia kire me se ye dia asori na ma obi foforo na eno eye wo se me bodam hai we di na aka 3 minutes amama pulpit so prophet me pacho me bodam no so mo ho na me nye nkratoro me asese a asem de ya mani mpa hu se ya isanso obi ye wade na ye oya no ama na hu a na chese wunyi nipa twa me ba sisi a me ba ye beto as ye gusua ye ne prophet Obed Kwame Agyapong na twetwe nkoma poka o se obodam isanse obre na obidia eja prophet na ebo wodam sa na book kiki no ede na wo ye ebo medam sa no na ka 2 minutes amama pulpit so akọ preach nti minister of phone na ne free na office na ye call pulpit no so ye kwa no me de mic share mi nsem se mi yada minua ba irade to no nsa frɛ na mi sun sa ma mi sun sa da me gina pulpit ni so na ni so start say dey so ne me gina pulpit ni so su sa na irade so afa su no so dey ya nwade ni senkyereni that time obi ebubu that day na nipa na wo bubu no itina dem wa ye beja ye so fo panyin na on so te wo no onu nim de me so fo panyin so ne mai dey ene me aka enhyehyɛ ya ye de ya mame me gina mi su ena nipa tu sikagu altar ni so to sikagu pulpit ni so iti me di ba me wo so nam se mako too deep se je mesie su wo pulpit ni so no na me ka che o me se the radio person ye no ai dey we wie me ntumi emprichi me dem se mesu ye na di na asem no ho ya na ade asem no ho ya me gina pulpit ni so no that day no ebe ye say is either me quit ministry to go back to business and I say me cause of opinion so me obi am me very radical because obi a radical my shall say name do to me obi a adwen no abodam it me fa sa nyama we na ba me trim say either say me cause of opinion so na makokeka ma adwen di a kire no na de besi bi anya dey ensi e bi so of opinion a wona wo bate ho na wa ma wo bate ase say won siesie no ho na sorry dan ya ye tu ho na mo back and forth na wo de ma obi kura na nkatia me na so wo so na wasoma me se me nkoya sorry na nwumre no me ti asem we iti me free pulpit no so na me fa phone friend no me friend na me say o ho te say wose no ye wase atinani aye da sade ye oni mo hwe ensi ye na me say anopa ye meeting na beba so na o say BBSC na because of political reasons, we will have to postpone the meeting and I will see you later. Na oye ni mini musa. Na just obeso kire me say decision na aba no ya sofu ekuku dam mpanyifo bi na ehye kire a omo ye saade no. Saade no me dru tema motorway so me drive car na me park car ni sin chan. And any day me make a decision say Ghana de out. Said ye paying for be omo ministry mu omo de nkwara ni femu no anu edin. Genesis ade ametwe me ho every Ghana ade bia ye ministry bia efa Ghana sem bia ho no na me de mani ide a che baby foforo. Nti ene na ekoba asa. Enne ma wo kotena UK kura. Ma kotena me man tena fa ko metina baby bebre ewa abrochi cause one yeah me ma me no wo me ensa oba na ye panyini on the free na wenya 28 years and me nua panyini Jeffrey ye hye yen kom say ye hye me ma me kom say ba ko betina America na ba ko afa Europe it me big brother no on to America Canada hono no odini dwumedie for almost 14 years in ba fi okoye no on ba biem on ye o anoid owo any ready the Europe here dey e ma me ti me so me di ma agro dey e we Europe
Mimi ndi agromba America na onu so ndi agromba Europe to no afa ahonom na me mafa this side obi amba obidiem obi amba obidiem ko sise ewrade de yede e de me ba Ghana biem Prof o ka sembi wo say nkwal abre mu no na enye easy me ba cho me pese me borura ho kakra na me hwe ade time a o sha ase no school komune na etisei me nkora abre mu de ya wo me in the 80s me ma me papa Mr. and Mrs. Agyapong me papa a friend major na me papa din kan wo oba Helena a wonya ne baby eko na my big brother Jeffrey na me ne last born Kechi na me ne ya wo mizongo ya wo mizongo ya wo mi oboasi zongo yesi zongo fon so ya no moni atu wo ya Obed proud sisi a ya wo mi oboasi zongo na ya wo me no that time na me papa sikanyemu ashase me nuanom de omo de ene Prof o ye dadaba papa eh me nuanom obi no da baby scotting me pe na me da baby scotting me pe o ye special me pe na me da baby scotting asem na o kan me ni je so ye special ma me kan asem ba ko bi nkyere wo abra me ma me se ye wo me no o se na me hye ya wo me to na me hye rabem it nurses for no mu hu bi da ntombusa ma me se na akwara be na wawo no di na to hai nti ye ja me to honom ana nipa ekoba ne ya behwe me na akwara be na yawo na akwara be na yawo na akwara be na yawo ni nti no mo nti ase nti nurses panyini bi e no boro no se no te raba no nti ya tem na afo ya ti se mi kem mi kikem na nurse ne ka che ma me se hwa abofra we ye na daachi obeye nipa kese na san kwara we ye ntan wo mo saa me ma me si de a ye de mi wura fia me na na mo fie ozongo ye de mi wura fia no mo si kai ama me ma me mo frɛ na ama afrɛ bɛn na de ne wura fie because me ma me mo ye mfantefo e je se ye wo na eja no wo ho dada ya ye wo me no efia me nyini wo mu no na me na na bi wo frɛ na nanumo na efia ne ye mfantefo enzimafo ene amonafo na dey e wo fie honom it tells you the danger in the house and if you bia wo ba ura fie ye wo mi wo ma urem na ye to apetesi wo and if fie honom ye to apetesi nti ahomache 3 na nkofo start be no apetesi e wo fie ye wo mi wo if fie honom na ye choba ye dey e wo fie honom and if fie honom me ma me su didwa me ma me no to abosoma ko 3 saa nyoma na sunsun sorefo folder water ne na me ma me di se edwa no ene emu fie ho na eho den ine so wa eshi eshi di etumedwo ba den ene ma na wo ho ni nyina anya ne marketwa nti papa nyuma hu me bia na asema oka chem ne say you can be anything you can do practical nothing why you ho on support na kwara na wo di tifia Prof me pacho echere say ede na wo ye no ntia echere say papa ne hu daache no okay obia ba wo fie obia papa na ankasa asem na ache papa ne ni nyabo menua pen so ana meme so a nani boy so 10 times in a day obeka akere 10 times nti ebe ye anthem ofio you can be anything you can do practical nothing why you on support na kwara na oditifia na eno no ye no mensem eye no mensem eye no mensem papa no kato ma brabo so bad na de irade aka no enne bebem eno ne be ye ho nti mashase de eyeboase menyini kakra ni mu wona na me papa sikanyemu start ye nti no se me papa gya ye ho ye dey etu kwan nti me papa tu kwan no e na obefa ye nyina ye dey e de free boase de ye dey e de ye ba akomase nti me papa de ye ba akomase no aha na abrabo ni nyina be ye dey e be start ye nti ye de me ba akomase in the 90s ni ye de me ye dey ye de me ba akomase o de ye ba na no de ye betena kwada so estate no the starting school Holy Trinity Lutheran School and I'm a big brother do they call Peter's Educational Complex but see I think it's school na nyede any hobiem into they call to boarding kwada so estate near the me betena no me beto wi fuom e wo ho nom ya beto wi fuom beto akomisa fuom me beto junkies mu Prof me pa cho wo kasa wo beto wi fuom a
obi a papa wo sika ye friend majo na majo be de esi den na wukura am say wo tekem ye de wo be ko ye de beba na ye den na wotim ko to hwifuom za me wan say wo hu se na metekem ye de me koba anopa bia na me maame ekosi mi school one thing na me be hu ye ni say every 4 months bia na me fie na me papa to car foforo okay every 4 months bia no na yesesa car ma me maame te me maame ye obi a obedi we dide me papa mo dide pa te anopa ye kosi mi school sa na enam se me be nya afekuo na fofo bi ni ade ntino afeni ma stop me maame se ma ne mefa me wa bebe fie me be fie e po am me nante aye dey aba te me de mo abo mo ye de o mo nante nti me pese me bodin nti man bi wo ho no mo hu me bi o se me nkoto jot me to am nya dey me nsoma no na me da so jot no is all the tria wa this me tria ma no nti JSS2 na me hu jot no ba na me mpe jot nti man so no no wi iti me to jot na me de jot ne bre na o de jot ne be so ne wi iti me gina ho no ma na enyoma start ye dey koso iti me JSS2 getting to JSS3 mu no and I started saade no ba me ma me papa enhu saade ne da say manum wi ana manum jot enu na ehu no ehu mo ni bebe o mo so na je say what ya homa yeah from Lutheran school because secondary school be SS1 na ye medi pese meka awasem na me tutreni pa tutreni pa say yentwe sekan yenkontokwa yentwituo ane de na medi mu akotene pa say yakobe bi ti say nteko na yekodin semone me call secondary school ada ye ma me free exit to me free school wo we dey was say me jenkra to ba na asem no mu awram ka ye ma kwan se kofie gate ni fam prof se me dey me mfam muntu gate no mehwiri wo twa me ba sese a na mabusa de kronti a gate da ho a ye fa wo me ma wa kwa babiem da bia me tai ka se America memu ani broni de ne tax nsensem de udidi agoro be wo nkunzam wa betena ha ama wiase Ghana wo ye adwuma kora bebre usika ketewa bi enti na online taxes and accounting wose wo America memu de afre won obeye wo taxes nyuma ni nyina ama na wanya adaje akoye adwuma ye number no na epusu no fa ne fre online taxes e wo America memu na onye wonyuma ma Prof asembi wo ha etwetwe madwe na nyeme nko a em say wona wo hwe ye nyina say ya ma kwan say kofie wo say da headmaster wani ni mi hure say kim I adentia na menim say that time no na sabi obonefo no wafa me na obonefo no wafa me pa kire say na menwoma me ye bi ya no emfa kwen because that time na edin eda me so ye Jiblo blow man because ade bia me se me meye wasase we su bia no ebe se wadwen ade bia me ye bia no wote se maye bibi we ya hu bedwiru but hu se me na maye wunjin bi se me na maye sa ade no okay because secondary school na no ma nje eziat da ena ma mfa entrance da first day me papa de me wura school entrance a ye de me wura entrance wo say no eno because school father me koto ne friend Messiah father na ye Messiah school father na de me call ye de me ko share ne nsa ne friend Messiah onu wi che ne be chi watum otumi num wi a na ya che ne milo konko baako ya che ne wi milo konko baako ya che ne milo aye nom no konko baako so onye de onum cause me de me call asonase on de me wura asonase aboabo for ye kan say fantini town agudie on de me wura junkies mu say ye wura ha mpeteso sa gro no sa mpetiso eno ye de blue ye pape pills enyoma enyema akoso enyoma ya ye de ano adin it me kai say that my free exit na headmaster any senior house master enam wo nechi na menim bi omo ye de ti mi huri wo no mi huri wo na mi si omo nim sei na mi chi omo mi chia we baako na mi chia we baako na mi sie huri wo no ba esi mu biem wasa akọ school num ma se akọ school num ba se mi chia we ye no na mi sie huri ye
esi mo back ana madam for be a friend Cola onu huri anye so ne mu na eyi ne di huri anye so ne eyi ne asemi de makokrom baby ti say baby e from Morocco during school days na mako Morocco kotom poboa ama me teacher ba ko friend TD wa cheme de me ahye ne kai mu aka kakra me dru school na o wanam chance TD me da se wo de mai de o de me dru na me bie don no me si free kai na me huri wall esi school nim Prof na we ninja chese nema we no enyoma na ehu enyoma me ye no ada me try account na me business student enya se me nima de so obi on me ko school bia will testify to you minima de papa me dem se me nye class na de na wo kire no me nya peke no ano no intimately I can number of times I me call class the whole 3 years as a 4 years I me call secondary school no me I can number of times I me class hey wonim ni nyana ene nurse cause ada me accounting say ye try SSC me to honum me nye class and ma pe baby a exit window me tumi ekure film epie into wayak examiners na ba ye te honum no mo di police for aba that time me di boni bi na ye di boni na ya chi obi aka me nko a ada me try account number so mbeche me nye hu so mo wura dem wa ye boset na pa na me huri fa window nim uko me trunk ni bibia am se omomfa na no so me last paper ti me de che homo ti me control of deck mum na ye dey edition mu for accounting Prof minim so uko school papa minim so you worrying ana and a long story how the person be ko you worrying me ko wie cars hey wie Kumasi Anglican ensem bebre ensem ni bi wa ha e be si etrima na de aseda me urade e be say you hear baby e free ni baby urade dey aye dey abidra the same thing happened time me ko university me ko Kwame Nkrumah University of Science and Technology business administration the year 2006 getting to year 2007 me ko examination more practices okay during exams no ye ko ye bibi na de na course no ye de faso ye de esi yimedi e wo tech ye yimedi wo tech ma ye de me ba newspapers mu nyina and then the beginning of my brother ankasa ye do ba newspaper ai de me ba newspapers mu students bi o makoye examination Prof me pese me busa wase ese atie bi kwa akoye se wonipa bia onyini a obeye kese etimi ye nyame adwuma bia no ya na nyini mu no enema na wom ya na nhyenkunan and say life is about process. You need to go through the process. And yet, you go through that process now. Okay. You to me, ebeye ni pe wo say there. Yeah. So now I'm from almost start here braba, mo de mi wura cocaine mu, de mi wura fraud mu, de mi wura we mu na no. So obi nda jailer na we wu. Okay. So onwu ya no wa he junkie. So onye junkie na nne de abrabo no e de na ekono enye fe. Ya bonsam edimu wasafo nenim die nyamede mbo nti wo hyeda efam dimu ko wurura baby anase eyemua musuma se yenye bi na ye ne se nyamede ye begina ne pocket nanim ne ye ka ye hu die ye ka de nipa bia no wo ho awrade wo bibi bi ode manipa okay na wamfe na meka ne se yenye bremu no yenya ade se meka se yenya ade a yen nananom no muko ebisa okay ye bresusu yenye ebisa okay if setama me hye me na yemu no ene ye ka kire me na se me ye sofo okay na me ye nipa kese abra na mo me na yem itimi ma me de no me ma me papa de no munnim de edai ewo bad ma brabo de no munnim abraba me ye de mebo iti se me di boni na me ye bibibia na me ma me aka kire se wo ye nyame de wo de wo ye nyame de a okay itimi ka se me 27th birthday and as for Radifan on social com Radifan the currency Reverend Johnson Obain last month yana ye jan kwan ye see na sumdwemo of far phone frame no se Kwame ebreni nie me di 27 years no far phone frame de bia no mo monitor mabrabo but nipa bi ewrade wo bibi ma obi ano sa wan kasa wo so wan gia ntum na wan siesie wo ho a ewrade wo ma wo de batanye de embem okay and two me friend say my parents, they played a major role. Oh, baby, I did my baby, Abidru. Me PF aqua bontia, me baby, ebi amakoto chacha.
makono wi makoye bone no me wure fie no na me maame ne mo bɔ mpae okay me fie ye mpae fie me maame ne besi ne busu bɔ mpae omu nya mpae bɔ na yo mo mpae ene gye o mo gye ewurade di maame no ena de minimi nua e de abede e de abedu sam pempense we asem we da bi aya na meka nene de abesiso me say de ye obi fie yi no say obi fie na de woni ni di agro na woni ni koba woni ni numri no bia na ne maame ehye ba bi bɔ mpae enti wonum wi na wo ya amrobin ni nyina mpae ni timi sewu no na won so e enti hwe se de obesi Tutuwaa na Prof maame asem a wo kai sa de we maintain ho ba me hu bi em say me no kasa no me very comfortable because I am me fee and I made him come. Makwa sorry ba intense say. Wo bedru sorry na sofo pretty. Na ne ma me ne papa ete ho. Na o pretty na wo wia ne ma me asa be bunko todwe ama na sa abompaye e hira ne ma. E ye den ya. Eye gia oji ewrade di ye. Ene to a wo de ne ho tu ewrade so. Ewrade ama ne nim nwase. Wana wode wo hotu ewrade so no ade nyina edi buabon na ewie won ye nti ewrade ama me maame ehu ewie ye no wo hu die ewrade eyema ne ma no na wo hu se ewie ye no so ye de ewie ye pa na yo mofutuo ne enam de me fa mu nti no ene nti na menim sabi kalabule se me gine ewrade enim na me beji obi sika kofa we bra koyegwe enam de ye me fa mu wa brabo mu no cause minima jana one minima zan ye papa ajana one eno ne de enene ekejeti afo agudie ye dini Morocco ye dini base enti omoye ne say ye ne say ajana one asem na mekasa meka wa ha ebe fa mo bre nyina o de ye te ho kakra ajana one ye keshi this modern time mo meka se keshi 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 ye djuma Prof o times na no ye mese ano ye miss na ajana one wo mo ye ne say ajana one ye keshi wo hihye adwuma ma obi adwuma ne hihye na nopa wo ye de nwumre na ye bediwu hey anopa no nsia tu adwuma kumase ya oboa ye be hihye ye be nwa ho ye be ye se wanzam no hey eni asem na ye kese ye hihye adwuma ne ye hihye bo ha ne akobopoa ne asane wa ha hey nti wani beba ho so no na ediwu ade na ye nwo adwuma no so diwa na de ahye ho koda enu ye nsu ye kan chiro enu ye mene ya shomo itino ensem no bi e ana enwanwa Prof me pa chompesi ewura ministry no kra isan se minim se asori e ba akuro yi mu enche ma dofo me be ewura ministry no na ministry no e ho no asem no e ho no de no pese wo te bia ene obete me mamu akwa babiem medical aka say follow ye e social media handles nyina so Facebook, YouTube, TikTok baby a Joba trend awo metena sese ya mene asofo akese wona onim di na mene odi nkoma na ndu ya akase ene de baby a mete no e hosh isanse metemia me prophet anim nti ahade mi wo fie nti de me pese mi busa bia me busa so I believe say Prof mi busa kra empire no obesa abo ama me ana Prof me bacho me bo a wo empire no empire de so me ntimi nkase me ja empire bo empire de ayebebo Prof so obebo idie ene ma me musa no mo Prof me pache wo ministry no na enkom hye ne da wo so no ene ma wo sakra na se edu point bi na ba bi edu no ye bi enyeyi me da se paso obusa sa asem we na asem a obusa emudo kire se abra ye yi me di free KNUST no ye yi me di free tech no enimu wona me papa decide say no mintumi ntina Kumasi bi ntina now no e wo se ye yi me na afi akontuo sem ne bibia dey start wo mabrabom so hona ya apply school e wo UK mama Anglo Ruskin University me kai setam yede me ba newspapers ni me sa newspapers ni nyina me ma me to ni nyina e da so ho besi nde ana me ma me gina wo ka kire me se
newspaper na ya tro me woman na ya tro din bone say ye yi medie free school ama wiase na kan ni pesere me no and this say na yen kan newspapers no that time 2007 year na ye to newspaper ankasa nipa kan newspaper to me ma me gina o share nkom to sa newspaper no so okay so time so na ba me mu say menu me dry day because me hwese de na magidin me what take every semester be am the car for ba life family live that life family live honom ada ye yi me di nipa bo si ankasa like I want to say eh sa me wa tamfo ankasa ye dey e wa hanom metietie nipa bi na so that time arrogant like me mu ade we ya meka ma adwenti no na me ni nipa bi bebre aba wo issues na de kwesi ye nyan say that time oba na me ne wo member oba ne din oba ni ja me ya si ai dey ye yi me di eh Kafra, Prof Kafra. Yeah, you were the broken heart. Yes. Oh, Kafra. Iti enimu wana me papa Rufus Kofi Apia Radinshira no. Obefa me free Kumasi that no free Germany aba. No obefa me. Obefa me nimu wono that was the beginning of BBB. And I mean ya Kofi Atamels. Your former president when you be ko Atamels neba. Wa edin we ya wabo yidi. Ma me se musa wasembi ho. Me hu say wo connections penifo aminim say president mama kra former president obetimi akotena ne nchen ne na di nkomo esan say me wo fie ha enye say ubo din no minim din na wabo no former president onya ne baby ko ne ba ma ba akopɛ oba sorry wo fie ha wo nua pa no na oni ne ye bibia na die no just connections no prof emotion dan ene ebusia de okay ebusia nua ade okay ebra yidie ni mu baaye no saa brand so na Atamels ekwa running for presidency na okwa I think say the third time nti o ma ne ba ne baaye eni mo so na me so me ba be ko UK ba be ko university with UK no ena saa school na me ba be ko no so no so saa school na so no so ye dey ono so ko okay nti nkomodidie ma no busam say abato na ye ba beto no me hu ni say de ema me hu say Awurade frɛ e wo meso ankasa ne say tama na mo wiase no let me use that word anatama na me yade anya nyame kwan so no say me ne mote asese ya police ntumi nchi ye da okay ba me sorry ya bo say police abaha no abesi wachi me tia mo say me ntumi hye me free ha no ma na police ayede aba ebi aye nam sabi wi wo me ho ensi da me yes me dwon so amosi aba be bomu nyina mo search ne ya chemo ba me yembo me search nti saade ne be ya ade a me da me so dae ade be chisi a metumi hu bibia e ba besi ba na mafo ne se wi na me nom no cause me haya na chese me da wa afi no bo se meni no enam kra me hu ade itimi ne hia ye didi nkoma na se a abatu ya ba betu papa bedi o also ya sure am se me ya sure me nia o papa bedi en mo ni na ide de ye di tu kwan tini papa di president no that day na ye fly ye na ide e ba ga ye bedru na ye nyina ekochia no na Atamels ka kire me say me ye ne banko ade e free neko ade bi a wo say eba enjoy wa brabom bia no I'm going to enjoy it okay into put me ne ba ni nyina together ene ye di nyina etina fie ba kom ya ma ye bodyguards ya ma security inti sabi ene me hu so bi timoto mu wu sa me hu sa de ni nyina bi atwam from 2008 to 2012 baby bie no wa Awurade de me papa ne kon ya manko bi baby biere ni wa Atamels ewura ya menwura wo bi na obusa ministry asem no Nigerian president Goodluck Jonathan oba Ghana neni bom so osu castle ona na mete osu castle ni Atamels na ene kofi neni bom so no se we ye nipa kese President Goodluck Jonathan okay from that time the mami GD say amemu mpemfo bi wo eni humi na no catch am say we ye nipa kese na what is said dan ya yesi ya ye mboso okay na before I dan ye beboso no dan besesa no wo ye mboso into wakata Ghana so that is Goodluck Jonathan no catch no Yakosra at that time Tamana Goodluck Jonathan ye president no
yekosra Nigerian ambassador you run fee na no so do e pem so if say fee that na Erade akwa unu so nya ne baby ko Prophet TB Joshua no wo honom okay kama ne atame so wode na that encounter no nyame asofo nyame nko a mentumi mbobo bi din ekuku dam yie pa ada se President Obama by na before Obama be pia bontin na ye nyina ye wodem a ye din komo enyoma mehu mpemfo a mechia wo munsem President Ben na menchia ne nsem da okay Ghana ha free President Kufuor so e de be see President Kufuor so mechia wo bia nsem bada na ye nkasa bebre bebi radidi ye bra wa brabomu je mehu abrabomu eba no abrabomu sika eba no sebi ma je mehu abrabomu no efe but asema make nyan say ministry ni na be ye den Prof me pa cho me ba ewi ase de mpanifo ka ase bo si de wodi eno wo bo ministry ndi ewum na ma memusa se de na ye strict no me fansa NDC party as o president ba sa na meka no na papa ni free mo no na ne ma te se de na ti ana papa ni free mo no before be free that time na ministry sem na dey I started ena me kai se me papa ni ye di nkomo bi na ne nkomo de ye di ye no ma meti ase se ade ye politics ye ma me fa me ho nye dey inshem ena me nyo bi a me politics even though me papa ye president there me nua papa Kofi Atameos papa ye president there but about the politics say ye ya me aman your seminars na me mfa me ho and me dia ni say masori anopa na me bodyguard bi do ama me na ye lead me na ha impemfo abaye to odi nkomo na kankama share dollar yisu na pound iba na account no yes me dia no eno ano no de be ko bia no nya wasam ye tu kwan se bi twice ye kondo bi ti sa cheke ni afa plane ni akoko di ni akodi a cheke ni aba a cheke keke Prof asam no me de say this bi o kondo a cheke ni etwa plane ni free Ghana ni akodi a cheke mo sa afa plane aba afa plane a cheke keke jan mesio and that be Friday ya to say be a club we Nigeria sa club we o also na ya fat plane Friday ya be ko Nigeria na ya kwa koji ni Friday na nwumre no Saturday wi na ya sa fa plane ya sa ba Ghana o papa usika o papa usika eni mo na ministry ni here eshasi eni mo Awurade ankasa dan mo di kire me e wo kwan bi so ade na ma no monsa miracle ba that time you from more champagne obeti pop this is you to champagne when some back club in miracle ma and I'm celebrities ne mo and ja Kofi obi odaboko and I'm me gidi ono nya action man me na me action man no timi na sikani na dey on about the tenacity cause your president bantino wo ya list bia asem e betra fa ho no enya sem papa timi na me gang leader no ntina champagne obeti obetutu champagne sa ti yakono mo sa ye be wure fi na mi se eje bi dade mo na be pie freedom sa eje bi aso me dem ba na mro fi se me nko na dade ma be fie because e be dru baby a na me meti cantonment maybe American embassy no no and on so woni fie nti we live different places wura wa mi hu jam no mu sheme na me tene if I say normal because we hu ade na me da ho no me don na mu say bi sile no na nsake si bi won am start say me kike no obi o fie obi ani fie me kwa na bo because someone make cleaning beba no pa okay and ye nya de me be fie si a na me bodyguards ma dispatch obi anko na me nko a 2012 and the ministry be here digim tamata mo se ye dey e free mo no because me papa ni free mo no e ha me na o free mo no omugu so treat him to say de na mo ho no oh yes obi eni wa o treat ye bone okay ni die wo so obi ade ye dey obi ade ma ye bia no omode ye dey omode maaye okay omode maaye because me twe me hu free omo ho the year 2013 okay tama bishia me yere Diana bene Japan okay bishia me ho keni no that na ye di atanos 1 year okay eni mu wana me twe me hu free obi bia say bia NDC
MPP, CPP, me train me free penny biya. Meaning because that time I needed to focus. Because and no matter any idea na cost na into me mame focus we radio juma na me day me no. And at that time so business is na me me run because that time me were mining company was South Africa. Me were farm I was South Africa. Me were buildings every week be an edisika. Bro. Ebremeni ade ntino. That time I needed to focus on ministry. Okay. Na me nua Kofi Atano sinas na me ka chen say radio afrem. Isi ambese me koye radio juma. And also say radio from number same koye radio juma dia. The ono so di hira me ni. Ono ne nipa o tam $100,000. Wow. E de ma am se me nua. Fa. Enya bosia. Okay. Nyame hira na. $100,000 o de chairman. So me fen koye radio juma. Na me kono sika ne sa. Me si am radio. E na me koye me si anko bio. Ansa. Ebi da so. Ne we de Prof Mr. Dollars me kwa ya fa kakra hira me. Fa kakra hira me na me kra me se dan hu bi da. Ti ma me hu bi. Na me ka asamba. Erade fro bi a omo won in China. I no munya aboafo. Okay. With my case no, erade amana anyesa. And I will kasa me ma me me papa. Abraham me catch say me jai bibia sisi am pese me ko urade kwan so no asema me maame ne papa catch man say urade kwan so na sisi am pese me ko dia ene woni urade nko won kware so. Oh wow. Say bibia obeye bia na daache obegine urade ni urade bebu nkonta eni tina ma de bia me ye bia no sa asem no mo catch me no nti me omo twa me ho hie na ada me ne me yiri hia ne ye wo wiase. Okay. But me catch say afei no me urade mu no Obana and Kanjam said, from day one, with Jinimam Yadia Bedu Sampe Pesui. Omano Mutram in Wishing na UK, Germany, Belgium, Denmark. Me now from no Mudia across South Africa now, me business partners now. Obiano attending the Chimame. Me catch Obiasi Radia Fremia, Mirror Ministry Mono. The Obiaka and said, the way here for ministry piano, my young. Okay. Now, one year to the idea, and the Abua piano. Until me know Bia, me starting ministry or Parkiso. Adam me tie Erade ne a Erade ka chem say me start ministry na me di beggar. Nya gare na Mary. Na me di beggar. Ti abrochire. Yes. Nti obi wa ha. Omama ministry na ye say eye hiafo ade. Eye ahochire ade. But me Erade ne make asa no na me di beggar na me bomb milkshake. Nti me ma wo hu say Erade o hira. Okay. Ene Erade ni pe bi obefredi bia so no. E obi a wo de Erade di ni nemu. Obi a wo de Erade de ne ko. Nti menhwe obi de ministry me wo no enye de sofu we ye na me ye de menhwe e bia we Erade afem so no mbeton anka. Okay. Erade afem se me mbeton anka. Me Erade afem se me mesom nti me mesom enitina in my ministry no so me hu so obi ho kire na me ntumi asem we na waka Prof obi say me say you say different from me hu ministry na we no we ni free because me say na ministry na aba no akwankyere kura de begu fom no wa ha woka ma me be say 30 million ubetua eti woni sika na wokonya me fie a this time no na woko but wo ministry ni de e free na wo sa ache bimpo e de ntia wo bebre ma ne bro so ana me ni bebre ba de ntia aba no sam say be Erade de me start here no. Okay. Maybe I'm starting in the name of Jesus. Receive Okay. it. Abrocha metna me hu akwankyere. Me hu bi. Nti me nim akwankyere ye. Okay. Eye baby am free buy ye no. Ye kroma na bosomsem ye dedodo. Okay. Eye baby Erade de me start ye no. In the name of Jesus receive na we receive. Enya afi na story na fa we kogu akofa we bra kofa. Me hu saade ne bi. Nti eye ahyase ne de me hyase no eno na me de ye de okay. The Bible say abra Yesu busa wo say obi wo bibia na Bible say omo de pan no abodo ene mpata na ye de e ba the fish and the bread o shira so no de ye de o se ade ma wo ba ye kroma ne de ye je na ye ni moma okay ye ni moma nti de wo hu no eye bibia me hyase free ye no mi hu ade bia na eye me fe mi hu ade bia mi hu se no ade we no a mi hwe no
sɛ me de ka me ministry ho a ebe me awurade kura sie hyira me efisɛ obi bia ɔyɛ obi bia wotu ne ho ama bia sɛ ɔbɛyɛ ade yɛ nokora yɛ papa bia no empa ya yɛbɔbɔ kora de atasa nipa de chi no ema nipa ne nasefo yɛ de edie eni tina me so me fa asa line no but obi wɔ hɔ de a awurade afra ne sɛ sa nipa no bɛtɔn oyɛ mintumi nkɔ kasa ntia obi wɔ awurade afra ne so no before bɛbɔ mpa ya ma no sabi ɛwɔ so ɔyɛ de ɔgye bibi yɛ de efiri hɔ obi wɔ no yamfa ama ne kwa entia mega se yamfa ama ne kwa ne sɛ enyoma a wɔyɛ yansa obeduru bebi a waduru no okay enye yie ɔde kyɛ wo kwenye yie nti wɔ so wɔyɛ de ɔgye bibi firi hɔ okay ɛna bible so sin so ahohom nyina nyɛ de ɛnhwɛ te bia bebi a wokɔ no so hɔ hwe hu sɛ aha yɛ awurade de aha yɛ awurade bia ana aha yɛ den nti no meme de ne de ɛyɛ de awurade de ama me ɛde awurade aka akyerɛ me nti me ma wo bi nyɛ de ɛnsesa de awurade ayɛ de aka akyerɛ me nti de ɛwɔ no no nyame hyira ho ɛsan sɛ intense sɛ wobɛkɔ asɔle na sɔfo nje one city na nya agoro na yedi wa ho okasa Yesu dim enko nso a ekọ akwankyere bia ne ha eye Yesu dim kọ ye de enko motwetwe ne nyina ba wie na asem de misie nyame nipa bia mebusa no ti mebusa na mabo prof awale eye se oba obedo ne kunu eye se oba ebedo e wa awale mu yes one asemo ye kasi ye koso ade si twa part 2 and part 3 one aware ya ade ye urade ene de amaye okay Adam and Eve urade din kan wo bo okay answer wo be dore and it is an error say ogidi ni nye Kristo ni na me ne kasa okay ni gidi fo na kasa it is an error say ogidi ni ebe wansa waware okay is an error urade din kan wo bo mu e wo aiding throne mu answer wo ba do ene na ye urade nhyehyeye na wando wo kuna ha na bedo o se said urade su do wiase na wode ne do ba kromayen aware ye odo de won do no ntumi nware na me kan se bible say yemre ho ase na me man do ye ni na 50-50 okay be ma do yire o yire do be ma but I am mistake wo mu ne say be ma jai ne dwumedie na o ye oba de na oba so jai ne de na o ye be ma de o na asem ni na wo so bi ehu ne dwumedie a wo di obi ehu de urade de amana e ma ware ejina e ma ware so tie ho no asem ba ko so kire madwene be pese be pisa bi bisa me director bonani director ma me musa se ya nya o ma me ho age na ye wo a nyame onche wana ontimi mfa onye bibi nyame do be ye bibi pa okay nyame do be ye bibi pa okay urade mu no ye nipa na ya fa nyoma bi chenchena twan ba nyame mu nya sanity oye hu mobro nyankopon so ya anware na ye wo a urade okwa do be ye de ebroso odo be ye de ebroso ada Gideon mu na ya ware o ma na Gideon mu na so no mo ye mpena ba Gideon mu na no mo ye mpena ba be urade fa Gideon ji Israel man okay David no ye mpena ba okay David akwa fa so wu David na enye kwan pa so no so David be di hene e wo Israel me mo nti say ya anware me ne ye wo me de ne de ye mfen kan asem sisi hu me urade do be ye de chen so prof say efie boko de sof ma me oye bibia sof ma me de onim se me do no sense me hu se o support ministries ne ba o kwa achi sof ma me very beautiful lady na o say supporting ni kunu ministry nyame hira ne pa ne boys no na me pa cho ye de ye nya ba die bia woni pa bia obechia wo mu na wada wo mase a me pa cho chia wo mu ne da wo mase ma me nchia edikai nchia me ma me ene me papa Mr. Mrs. Agyapong na me chia me papa Dr. Kofi Sapong okay say me Dr. Kofi Sapong ka menti krom ha no ena nka me ni ha nipa bi ene wo hu me so mfa so ana wo hu di urade di ama me bia no ena me papa Dr. Kofi Sapong so okay na aba ti me chia me papa Dr. Kofi Sapong me chia me yere ene me ma
the lady of the house, Lady D, Michiani, because Mama Menkasa same way. My wife is a cosmetologist. Okay. But on the cosmetologist being at from the year 2014, the scene I'm in Okase, Onye Juma. Okay. Juma yini nice ministry. Otabichi, akunti mo, how bibia, ujai cosmetologist. And on me go full-time ministry. Na Michiano, na medana se. Oh dear, Libya ne da Ugusho de or your mammy. Michia, my big brother. Michia Hilltop as a former. Okay. Michia, me, I'm a for Charles. Me, I'm a software, that's sorry, no, so for Charles Michiano. Michia suffer for more Hilltop Pavilion Church, both local, international, globally. The people are Michiana Bahame, Michia, me, I'm a big brother, so Pastor Camo, or South Africa. Michia, Minia Apostolic. Me radisha will be Michia Mosusua, Mama Missa Quenya way, the radisha mo, Michiamo radio station for, Michiamo tea for, Michiama house for the Bashan, and over head dachi, no bear watching Michia will be the radisha will be Amen. Amen. Behind every successful man, there is a woman. Now, woman, where they are a very pretty woman. Was that Emma, Prof, Ebejina Prophet, no so. O mani flow ye, isan say, o shemi su ye. So for my first lady, nyame nshira. Ene die, baby awo mi ve pie ye ni o Hilltop Pavilion Ministries. Ewo Oshuma se Hilltop. Na wuti din ni a, wan hebe ye o say, estate ni din de Hilltop. Inti na asore no, eto sa, debi, din no wo ho ansa na ABP estate ya. Me se wo pe baby ada ama ho adwojo na wanya ntafo kama te se me senior na me junior omo de ombe ha kakra ombe ha pa enso be ye proud fa woni kire oboba village and apartment pokua se amanfo apartment na ye kama wifi na ye adwuma sa akwa bi okwa abroche okan ye wo se me bedru abroche ha de wona mabonte kura na so e condition na oboba honson sa na ho condition ni tie it is abrochire de mo de pusu homan na frey na ye ne unijuma o my taxes and accounting e wo US abrochi memo maka kire o my se mesere no o ma me invitation na me so me bra US na me metwa advert ni yi na o se o de be ma me nti frɛ no na oni taxes jumedi nyina e ma no ye de aseda PSC e be ma prophet Obed Kwame Agyapong sofo penia oda Hilltop Ministries ano na masada mpanifu obo mi chidom nyina ase me cameraman Stone me director kwaku on de ompe camera mu ba u twa no picture kora na ne bofu enso obegina chire e de atwa obi director anopa mi sinya mi hira manager na mu nso edi chire ba ha bi nyame hira e na akwada aketo Frida ono nso wa ha nyame hira obi bia nyame ya adom na ode adom ya awo mesa na watena se. God bless you all.